Wayefisa ummeli, omunye wayefisa uliloyi, omunye wayefisa udokotela. Akekho umuntu owayefisa ukuthi uma semdala ehlale esitoro emakuleni, acela abantu ama-2 rand. After matric impilo ibe nzima. Akekho umuntu owayefisa ukuthi uma semdala ehlale esitoro emakuleni, acela abantu ama-1 rand. After matric impilo ibe nzima. Akekho umuntu owayefisa ukuthi uma semdala athathe isikhwama sifake emqulwini, ahambe ayokhomba imoto yemali. Akekho umuntu owayefisa ukuthi uma semdala athathe isikhwama sifake emqulwini, ahambe ayokhomba imoto yemali. Akekho umuntu owayefisa ukuthi uma semdala ehlale esitoro emakuleni, acela abantu ama-2 rand. After matric impilo ivele ibe nzima. Akekho umuntu owayefisa ukuthi uma semdala ehlale esitoro emakuleni, acela abantu ama-1 rand. After matric.